Lean oibrithe claímh i dtograí eile sampla Chnoc Linge. Chuadar i gceannas agus chaitheadar amach an bhainistíocht. Tharla arduithe pá agus cúinsí oibre níos fearr dá réir. Chuaigh corraíl sa stíl Shóivéadach go mór i bhfeidhm ar mheon an lucht oibre ar fud na Mumhan. Brú Rí, baile Éamon de Valera, chuaigh na hoibrithe ann i gceannas ar an mhuileann plúir agus ar an mbácús ann. Agus iad dílis dá n-ídéil Shóivéadacha, dúradh go raibh oibrithe Bhrú Rí i mbun arán a dhéanamh seachas brabús. Leath na Sóivéidí chuig áiteanna neamhdhóchúla, ar nós iascaigh Chaisleán Uí Chonaill. Lean cath fada eipiciúil idir úinéir an iascaigh, Anthony Mackey, agus iascairí áitiúla a raibh tuarastal ceart uathu. Lasmuigh de Chúige Mumhan, bunaíodh sóivéidí ar bhonn ait. Chuaigh Peadar Ó Dónaill i gceannas ar Ghealtlann Mhuineacháin, an fhoireann agus na hothair ar aon ag cabhrú leis. Bhí an ghluaiseacht Shóivéadach ag bailiú nirt chomh maith i measc oibrithe tuaithe gan talamh, dream a raibh an saol an-dian orthu. I mean, if you go back to the 1911 census, there was 900,000 employees registered in Ireland, and of those, 348,000 were classed as agricultural or general labourers, and there was another 170 would have been classed as domestic. So there was a large portion of the employed people living on a very low wage. The average weekly wage in 1914, 1915 for a labourer was between 13 and 15 shillings. Obviously, people had to struggle to live on a wage as low as that, even in 1914. In Ring, they refer to farm labourers with the term slavey, slaves. And this is what people tend to kind of gloss over. A working man was really just a slave. A lot of these men just worked for their keep. They were living in barns, out in outhouses, same as dogs. Bhí an t-ádh orthu siúd a bhí fós ag obair ar thailte fairsinge na dtiarnaí talún Angla-Éireannacha. Bhí cuid eile ag brath ar obair a fháil ón aicme nua d'fheirmeoirí dúchais a raibh talamh acu. Bhí úinéirí Éireannacha na bhfeirmeacha móra dian neamhghéilliúil. Ba bheag a mbá leis an lucht tuaithe gan talamh agus níor spéis leo a gcás a fheabhsú. Kilmacthomas was a centre for hiring labourers and servant girls at that time up to, it was there, it was used up to about the 1930s. The Fair Green in Kilmacthomas, and the people used to stand there, I think it was the 1st of May, and they'd stand there with their different implements like and wait to be hired, and the farmers would come along then and hire them for the year. Le linn fheachtas na talún 1919, cuireadh isteach ar roinnt mhaith d'infreastruchtúr iompair na tíre nuair a tháinig oibrithe talmhaíochta agus lucht na gcathracha le chéile. Bhí picéid sna bóithre is sna stáisiúin traenach. Cuireadh isteach ar mhargaí is ar aontaí. Bhí an tsabaitéireacht forleathan. Chuir na gníomhartha stailce míleatacha seo le leathnú na Sóivéidí go dtí na tailte feirmeoireachta agus go háirithe eastáit na dtiarnaí talún Briotanacha neamhláithrithe. Chothaigh an rialtas critheagla sna feirmeoirí móra. Bhí faitíos a gcraicinn orthu go raibh an fheirmeoireacht chomhchoiteann mar a bhí sa Rúis ag teacht go hÉirinn. Faoi 1920 bhí Cogadh na Saoirse faoi lán seoil. Bhí na Sóivéidí agus na stailceanna ag cur as do chúrsaí iompair agus tionsclaíochta. Shíl an lucht riartha Briotanach sa Mhumhain go raibh smacht á chailliúint acu ar mhuintir na tuaithe. Rural trade unionism. Or trade unionism in the small towns was a lot stronger in Munster. The IRA was more active, and whilst the IRA wasn't out to make a social revolution, nonetheless it was a revolutionary organisation, it created revolutionary conditions, it was much more difficult for the police to operate and so forth. Certainly people like Sean Robinson had a connection with the socialist movement and indeed with the communist movement, and there were a lot of people in the IRA who had a very pragmatic attitude towards politics, and they were willing to take help from whatever quarter. And if the only people who were willing to help them were the communists or the Soviet Union, they were quite happy to take help from the Soviets. Bhí go leor de na ceannasaithe áitiúla IRA báúil leis na hoibrithe míleatacha. Is minic gur orthu siúd a bhí an mbrath dá mbeadh teacht slán agus soláthairtí uathu. Nuair a dhiúltaigh oibrithe iarnróid saighdiúirí agus lón cogaidh a iompar, chuir sé sin lena n-iarrachtaí féin in aghaidh na Breataine. Hold on, what's up? The fuck are you then? Driver. Well, get back on the train and start driving it. Now, it's my duty to inform you that my union has instructed me not to carry I don't give a fuck about your union. Not to get carry back on any the British train Army and drive it. personnel, weapons or supplies. Get back on the train or else I'll blow your fucking head off. Tell me get back on the train and drive. My Get back on the train! I'm not moving the car. Get back on the train! Hey! Oh, fuck the man like Get back! Leave him alone! You drive the train! You drive the train! Stay back! You! Find someone to drive this train! Better get on the train. Find someone to drive it! Better get on now. Find someone to drive this train, you fucker! Bhí cuid de na ceannasaithe IRA sách radacach chun sóivéidí a chur ar bun iad féin. Bhí Peadar Ó Dónaill i gceannas ar aonad den IRA i nDún na nGall. Tuairiscíodh gur chosain sé an dream a chuir in aghaidh na dtiarnaí neamhláithrithe agus a bhí ag iarraidh sóivéidí feirme a bhunú. Ba bhagairt iad na sóivéidí dar le náisiúnaithe ar an eite dheis sa Dáil. Ach thuig gach náisiúnaí nárbh fhéidir cur in aghaidh ghluaiseacht na n-oibrithe agus í i mbarr a réime. Ach má bhí cumhacht ag an ngluaiseacht sin, níor thuig na ceannairí conas í a úsáid. Níl sampla níos fearr de sin ná stailc ocrais 1920 an IRA i Móinseó. Cuireadh brú ó na gnáthbhaill ar cheannairí na gceardchumann stailc ghinearálta a fhógairt chun tacú le thart ar 100 stailceoir ocrais a bhí faoi ghlas ag Gallaibh gan chúiseamh. Léirigh an ghluaiseacht Shóivéadach an chumhacht a bhí aici dáiríre. Bhí an chuid is mó d'Éirinn lasmuigh de Bhaile Átha Cliath faoi smacht na gcoistí oibrithe agus cruthaíodh go leor sóivéidí. Thuairiscigh an Manchester Guardian in Aibreán na bliana 1920 go raibh coimisinéir Sóivéadach agus triúr comhghleacaithe leis i gceannas ar Phort Láirge. D'éirigh an méara Shinn Féin as agus thug an tSóivéad orduithe don phobal agus bhí orthu géilleadh dóibh. Word had gotten around the city that there was going to be a general strike and they went to the cathedral in procession with lots of workers, lots of people from around the city, up to the cathedral, rosary was said, and they then sent runners around to all the factories in the town, the banks, the cinemas, the pubs, to shut down, and the reason being to express sympathy for the Republican prisoners in Mountjoy. That continued until Wednesday at 3 o'clock it was announced that the prisoners were going to be released from Mountjoy Prison and sent to hospitals in Dublin. All over the country, all the towns were of, out of necessity, the workers were taking responsibility, make sure the power is still going through to the hospitals and other emergency services, make sure that everybody is fed properly. And several reports said that when the strike ended, which it did in a complete and humiliating climb down from Britain and the release of these prisoners, a lot of the people involved in it said they were almost disappointed. Obviously, they were glad the men were saved, but they were enjoying their taste of control over Irish society. And at this moment, the newspapers reflect an absolute sense of panic amongst the ruling class. Not just the British administration here, but I think that Irish big business too was reeling and afraid of the consequences of this kind of action. Agus an chuid is mó den tír cheana féin i lámha na n-oibrithe, ba bheag an chéim a bheadh ann an rialtas a bhuanghabháil. Ach dhiúltaigh ceannaireacht an lucht oibre an chéim sin a ghlacadh. Tugadh an fuinneamh chun neamhspleáchais ar ais arís do Shinn Féin agus don IRA.